Migbɛi ji Stephen Nii Sowah Hansen. Miji Nii Adjei Sankuma We shia onukpa. Ni ŋmɛnɛ wɔnaa ni ebabua yɛ shia nɛɛ, edamɔ nɔ ko krɛdɛɛ nɔ akɛ ŋmɛnɛ ji be ni agbaa yɛlɛ awoɔ hiimeji lɛ asɛɛ ahe. No bɛ no he odase wɔbaye yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ. No bɛ kɛ nyɛna mɛi bua shi lɛ, oti hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ nɛɛ. Ofainɛ, bianɛ mɛni gbɛ wɔkpa, ni bianɛ ni anyɛ aku agba yɛlɛ osɛɛ, ni ajɛ Sankuma. Mɛni ji the next step ni baatsa kusum lɛ? Yoo. Akɛ wɔbote afi lɛ mli ni aje kusum lɛ shishi lɛ, etsa la nɔ. No ŋmɛnɛ yɛlɛ ni agba nɛɛ, agbɛnɛ wɔbaaja ŋshɔnaa wɔji. Kɛ wɔja ŋshɔnaa wɔji lɛ, kɛkɛ wɔbule ŋshɔ. Kɛ wɔbule ŋshɔ, kɛkɛ ala gbɛ mli. Kɛkɛ kusum krokomɛi ni eshwɛ hu lɛ, etsa la nɔ kɛyashi wɔkpaamuu afi lɛ naa. No bɛ fioo ni ka wɔhiɛ nɛ. Yoo, papa, ofainɛ, mɛni okɛɔ maŋsɛɛbii fɛɛ ni ŋkɔ bo fɛɛ ŋa, ni obaawo amɛ afi nɛɛ, mɛni shikamɔ baafee? Yoo, fioo ni yɔɔ ni makɛɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ akɛ, ŋkɛɛ wɔ fɛɛ wɔna tsui blɛoo. Shi wɔna bɔ ni maŋ shikamɔ kɛ nibii fɛɛ yɔɔ lɛ eha. Shi kɛ wɔto wɔtsui shi pɛ, wɔbaana nibii fɛɛ anaa. Bianɛ, oti kome ni yɔɔ mli akɛ wulɔmɔ gbɛjianɔtoo ni ebaka shi, ni eha maŋ mli fɛɛ efee bɛjɛbɛjɛ, wɔbaana fɛɛ naa. Esa akɛ ayeɔ lɛ mɔ ni yeɔ. Akɛ hɔmɔ naa yeee, ni mɔ ni jeee ogbɛnaa nii lɛ, esaaa ni obaa sɛi. Taakɛ bɔ ni wɔyɔɔ yɛ shia nɛɛ, wɔyɛ tsɛmɛi agbɛi ni wɔwoɔ. Shi bianɛ ona akɛ gbɛi krokomɛi ebafata he, ni nomɛi ji nɔ ni gbaa Teshie fɛɛ naa. Esa akɛ gbɛi komɛi yɛ ni akɛyeee lumɔ yɛ kele lɛ mli. Shi bianɛ a-push mɛi ni a-use gbɛi krokomɛi ni jeee wɔsɛi gbɛi ni. Enɛ ji naagba kome. Shi wɔle akɛ wɔto wɔtsui shi, wɔbaana fɛɛ naa pɛpɛɛpɛ. Shi ŋkɛɛ akɛ saki, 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 akɛtaaa kele sɛi nɔ. Akɛ saki, miwie ni maŋ fɛɛ anu. Akɛ saki taaa kele sɛi nɔ. Enɛ pɛ yɔɔ ni miha ni maŋ fɛɛ ale. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Hansen Anaa Adjele, ni ji Telenyo. Tsɛmɛi ni tara shi lɛ fɛɛ, amɛpapamɛi, mi ji amɛ onukpa. Ni kutsayoo ji mi hu yɛ shia nɛɛ. Ŋmɛnɛ akɛɛ agba yɛlɛ. Miwɔko kwraa kɛjɛ otsi etɛ nɛɛ. Mimɛ kɛkɛ ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ abashɛ ni mawo nii lɛ kɛbadamɔ biɛ nɛɛ. Wɔnɔ, wɔnɔ, nɔtsɛmɛi yɛ he. Hewɔ wɔ diɛŋtsɛ wɔkɔ wɔnii. Atsɛɔ wɔjɛ Nii Adjei Sankuma We. Nii wulɔmɔ ni ta shi lɛ, minabi tuuntu ni. Nuumo wulɔmɔ, minabi tuuntu ni. Hewɔ kɛ ena mi lɛ, kɛ nakai bulɛ hu ha mi akɛ ena. Hewɔ mɛi ni yɔɔ biɛ fɛɛ, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Ejaakɛ mina akɛ awɔko yɛ saa nɔ yɛ nii nɛɛ ni abaafee lɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ ebakwɛ wɔyisɛɛ ni ana tsuijurɔ, ni wɔkɛgbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Ŋkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Miiŋa maŋbii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ aye manye. Migbɛi ji Nii Okwɛje. Ekɛɛ wɔnii eshɛ wɔdɛŋ, wɔnii eshɛ wɔdɛŋ jogbaŋŋ. Bɛ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli ji, bɛ fɛɛ akɛ, kɛ ebaashɛ afi nɛkɛ, ayɛ kusum gbɛjianɔtoo ni atoɔ. Wɔku abele, kɛ wɔku abele nɛkɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaagba yɛlɛ kɛwo sɛi. Ni sɛi ni agbaa yɛlɛ ji akɛ omanye ji nɔ ni aye nɛɛ, ni ana enɔ mli ko akɛ ho bɛ sɛɛ Teshie baaye afi. Nɛkɛ kusum gbɛjianɔtoo nɛɛ, kɛji afee, ebɛ tsɔɔ Teshie ni eye afi. Shi kɛ afee nɛkɛ kusum lɛ ta nɛɛ, dani tsɔɔ akɛ bɛ Teshie, bɛ egbele akɛ Teshie mɛi fɛɛ baaye afi. Ni afi nɛɛ hu diɛŋtsɛ eyɛ srɔto ko. Aye afi fɛɛ afi, shi afi nɛɛ baafee fɛo jogbaŋŋ. Ejaakɛ afi nɛɛ, bei ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ, akwɛ, agbe fɛɛ naa, naagba ko bɛ, bei ko bɛ. No miikpa maŋbii fɛɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ ablotsiri gbɛ aloo maŋsɛɛ shɔŋŋ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi afi nɛɛ, kaashe gbeyei ba, koni obakwɛ afi lɛ ni efee fɛo jogbaŋŋ. Mɛi ni juɔ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, amralo lɛ ha eba akɛ shi abaakwɛ nakai maja gbɔmɛi fɛɛ. Omɔ ko yɔɔ nɔ ko ata he. Wɔmiikpa fai. Mɔ ko kaashe gbeyei akɛ shi Teshie afi lɛ daa nɛɛ nɔ. Wɔbaala gbɛ mli fɛɛ fɛo, no mɔ fɛɛ mɔ baakwɛ ehiŋmɛi mli, koni efee jogbaŋŋ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, be fɛɛ be ni yɔɔ maŋ mli akwɛ afee ekome. No mɔ ko kɛ mɔ ko ekabe. Wɔmiikpa fai. Wɔmiisumɔ ekomefeemɔ, wɔfee ekome ni wɔkɛhi maŋ mli, koni wɔkɛfee maŋ fɛɛ kusum. Bɔ ni afee ni Okpelejo Nyɔŋmɔ kɛ jɔɔmɔ jɔ ni afee mɛni, ajɔɔ wɔ. No wɔmiida maŋbii fɛɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ ni bo toi lɛ, kɛɛmɔ onyɛmi akɛ Teshie ejɔ, koni afi nɛɛ wɔ fɛɛ wɔbaye kɛ miishɛɛ. Nyɛtswaa ni obaye jurɔ. Atsɛɔ mi Asafoanyɛ Kwao Boete. Ataa Nii We Asafoanyɛ ji mi. Okay, wɔ mɛni yaa nɔ yɛ biɛ, jɔɔ wɔ toi. Ofainɛ, kɛ eyashɛ afi nɛkɛ, wɔyɛ kusum srɔtoi ni wɔfeɔ. Klɛŋklɛŋ wɔ Nuumo Sankuma, ejuɔ blaa he. Kɛ eju blaa he lɛ, lɛ nɔŋŋ ekuɔ abele. Kɛ ekuɔ lɛ, shikitele kuɔ, ni Nii Maŋtsɛ kuɔ enɔ Soo. Shikitele kuɔ Shɔ, Nii Maŋtsɛ kuɔ enɔ Soo. Shi nɛkɛ kusum nɛɛ fɛɛ afee, eshwɛ yɛlɛgbamɔ. Ni ŋmɛnɛ kɛji ona wɔ yɛ biɛ, wɔmiiwa nuumo lɛ koni egba yɛlɛ. Ni anɔkwale kusum lɛ fɛɛ tee nɔ fɛfɛo. Kusum lɛ fɛɛ tee nɔ fɛfɛo. Yɛlɛgbamɔ hu efee fine. Agba yɛlɛ kɛ miishɛɛ. Kɛji obaana wɔ, obaana akɛ wɔfɛɛ wɔwo eyɛŋ. Kusum lɛ kɛ afee eyɛŋ, ejaakɛ kunimyeli ji wɔnɔ. Ni wɔwo lɛ eyɛŋ futaa ni ediŋ bɛ mli. Ni etsɔɔ akɛ shi hɛɛ, wɔmiifee kusum. Shi kɛji ona mi eyɛŋ ni mifee lɛ, miwo etsuru yɛ minine kɛ etsuru yɛ minane. Ejaakɛ wɔ asafoanyɛ kome ni ji asafoanyɛ Koko Tsitsi, eje mli yɛ wɔteŋ. No hewɔ wɔwo eyɛŋ moŋ nɛ, shi etsuru futu mli. Mɛni ŋaa obuɔ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, about yitiyiti ni yɔɔ Teshie, kɛ afi nɛɛ ba kɛ nibii, mɛni ŋaa obuɔ amɛ? Miwoɔ wɔnyɛmimɛi fɛɛ ŋaa akɛ afi nɛɛ, afi lɛ baafee fɛo kpakpa. Ejaakɛ Nii Ashitey gbɛtsɔɔlɔ, Nii Ashitey gbɛtsɔɔlɔ ya ni wɔna wɔnu yɛ akɛ afi lɛ, aaye afi lɛ moŋ nɛ, shi afi nɛɛ nɔ. Afi nɛɛ ta bɛ mli. Afi nɛɛ mɔ ko efaaa kakla. Afi nɛɛ mɔ ko etsuuu mɔ ko kakla. Afi nɛɛ wɔkɛ miishɛɛ kɛ ekomefeemɔ ji nɔ ni wɔkɛaaye afi lɛ.